Республикон клиникон рынчындоны та змӕнтынц, дохтырты ныхас кӕрӕдзийыл нӕ бады. Уый пайда нӕу сӕ куыстӕн дӕр. Администраци фӕнд кӕны дыууӕ хайады баиу кӕнын. Хайӕдты къӕрттӕй цъула не ппарынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчынты дзӕбӕх кӕныныл уавӕр нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Афтӕмӕй рынчындонты куыст къахыр кӕны. Цавӕр райхалинаг фарста ма ис рынчындоны, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Урологийы хайады рынчынты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ дзӕбӕх кӕнын, низтӕ афойнадыл иртасын ӕмӕ диагностикӕ кӕнын, эндоскоптӕй кусын дохтыры къух фӕрогдӕр кодта, хорзырдӕм сыл фӕзынд. Раздӕримӕ абаргӕйӕ рынчынты къаддӕр ракӕрд-бакӕрд кӕнын бахъӕуы. Цӕгат Ирыстоны афтӕ куыстой дыууын авд азы. Уыргты дуртӕ дӕрддзӕгмӕ мур кӕныны рентген-сафон-улӕнон хайад байгом кодтой 1995 фыццӕгӕм азы ӕмӕ уайтагъд сси нӕ бӕстӕйы хуыздӕртӕй иу. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ медицинон аппараттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр базӕронд сты. Ногтӕй та сын зӕрдӕ ничи ӕвӕрдта. Дохтыртӕн сӕ бон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын нал уыд. Кӕд-иу раздӕр афӕдзмӕ 400 операцийы кодтой, уӕд ныр иу скӕнын дӕр сӕ бон нӕу. Йӕ уыргты дуртӕ ныммур кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынтӕн ныр ӕххуыс кӕнынц Беслӕны медицинон центры. Дзыллон информацийы фӕрӕзты хъустыл ӕрхӕцыд, хайад, дам, ӕхгӕнгӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Чи рахаста ахӕм уынаффӕ, уый бӕрӕг нӕу. Ивгъуыд азы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратманов уый фӕдыл загъта. Рынчындоны разамонӕг уынаффӕ рахаста дыууӕ хайады баиу кӕнын. Иу дзы у стационар, рынчынтӕ кӕм хуыссынц, уый. Иннӕ та эндоурологон хайад, адӕмы кӕм дзӕбӕх кӕндзысты, уый. Цы дзӕбӕхгӕнӕн аппарат ис, уый 12 азы нӕ кусы. Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центры куыст та нывыл у, процедурӕтӕ дзы фӕкӕнынц иу ран. Фӕлӕ клиникон рынчындоны хайад дӕр кусдзӕн тыхст рынчынтимӕ. Ныртӕккӕ уал амынд хайады сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг у Тебиаты Анатолий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны администраци ӕмӕ профилон министрад кӕрӕдзи кӕй не мбарынц, уый тыххӕй фӕныхмӕ сты. Фарон хайад мӕскуыйаг фирмӕйӕн хаццоны раттыны вӕнд скодтой, уый сӕм фӕкаст рейдерты ныббырстау. Барадхъахъхъӕнджытӕм, дам, куы бадзырдтам, уӕд фарста лыггонд ӕрцыд. Тебиайы фырт куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусджыты хсӕн дӕр змӕстытӕ уӕд райдыдтой. Кӕм хардз ӕрмӕджытӕ раст фӕткмӕ гӕсгӕ не лхӕдтой, кӕм, дам, разамынд документаци раст хуызы нӕ цӕттӕ кодта ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыд фӕстӕмӕ сӕ куыст баурӕдтой, 40 рынчыны та ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззадысты сӕ операцитӕм. Проблемы Нӕ сӕйраг зындзинад кусджытӕ ӕмӕ рынчындоны разамынды хсӕн кӕрӕдзи ӕмбарынад банывыл кӕнын, кӕмӕдӕр куыст ивын кӕсы хорз, фадӕттӕ цыбыр кӕнын, хайад хаццоны дӕттын ӕмӕ уый раст нӕу. Йӕхимӕ уыцы бӕрнондзинад чи цӕмӕн хъуамӕ райса, кӕд ӕмӕ иттӕг хорз кусы хайад. Клиникон рынчындоны сӕйраг дохтырмӕ та ӕндӕр хъуыды ис. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм 2016 азы хардзгӕнӕн ӕрмӕджытимӕ фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Фаг сын нал кодта ӕмӕ администрацимӕ курдиат балӕвӕрдтой хъӕугӕ медицинон ифтонггӕрзтӕ балхӕнынӕн. Фӕнысан ма кодта уый, ӕмӕ ивгъуыд азы цалдӕр хатты курдиат кӕй бахастой, фӕлӕ, дам, афтӕ дӕр дзуапп нӕ райстам. Ноябры кӕрон сӕ хъӕндзинӕдтӕ разындысты. Со временем придется Фидӕны нӕ фӕнды хайад рацаразын ӕмӕ дыууӕ хайады баиу кӕнын. Уый куыстыл ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Бардзырдимӕ сӕ рагацау базонгӕ кӕндзыстӕм дыууӕ мӕйы раздӕр. Уый фӕстӕ профессионалон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, уый суыдзӕн разамонӕг. Куыдфӕнды уӕд, фӕлӕ уал республикон клиникон рынчындонмӕ адӕймаг куы рбахауы, уӕд ӕвӕгӕсӕгӕй нӕ баззайы. Операци скӕнын кӕмӕн бахъӕуы, уыдонӕн ӕй скӕнынц. Ома, иунӕг адӕймаджы дӕр фӕстӕмӕ нӕ аздахынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр у, дохтыртӕ цалынмӕ кӕрӕдзийы хъуынхъис хӕрынц, уӕдмӕ. Брытъиаты Феликс, Бекъойты Беллӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.